hai tầng bay khác lấy nó cả mình tầng bay nhà hình ấy cái nó làm số quá như channel đó hay là hay kini cái ang kisah father nó kan hình ấy man suka nó mamang sẽ suka ang kem kisah nó ka guess khai tí ang bro thang gây tông nó cái chừng làm mà sẽ sắp bay tông khá lấy nó làm một quarter tao làm một tôm sức cái quarter head ba इनके बाइक रक चालो गई बा स्कूटी गाड़ी रक चालो गई बेलाय खेनो आराम नंगो लामा खतरनि बागै इनके आंगरो फुटेज माना खायकिसा तां माले बेलाय न लामा नायथुंजाक सुका आं इनके नरक बायबो किसा कक साइ थाङानो हनै आंगरो माति सागाता इनके नरक बाहें जाखा नायदि अ लामा रक बिसु नायथक नरक बायसा सयां रक फायै बेराय फायै मानो lama black night to karo ka sangai thango lama rong nu khain ke blane tong thogo sari rogo ke te bu tong thogo jang borok bang ma lama juk jak rok nugo ke jang tep tong thog jagota mono phaiti nor boy se yang ti lai nei di ke ang bor thangai tong norok to sai man tong kana he ba baksa borok to brai nor haijak aro hinke thaisuk bagan et lemuchora aro taklai borsoni phaya ko nei eko chungtini thanglai phailekata hinke borok bangma ekdom borok chaiga boi batang ya su phaibe sido jagao thaisuk chana bagai dahai nake photo bojang bai dahai saimen ya tabo chung hailekata thaisuk sopai ka bazai so ra so ha ai bekai gin sontos tong jak ai gin ma phaijak no thaisuk ba ni oh ma sabo yo yang baik mah tong saga dara hai belai ka ham bukha serang kan ini bukha betong ka mo hai nu gei hai chục nó phải nha các bạn thương nó sức cực băng mà cái làm sao bay nhá snai trong khả năng mình bữa khát tin serang giặc 그러니까 다시 와간 와 이. 넌 진짜 되게 그러니까 나시나 봐 아니 무슨 비야 그럼 스타스 파티야 칼바니. 너로 파냐 팔면 타죽 빼으니. 타죽 빼으니 너로 팔지 그래. 블로그로 땀 깐나 또 너 블로그 봐. 그거 아니 힌토 노 Masuk. Bay mất rồi hả? Belai tong jak ha cái thay dục kabang nugui bathai bo kabang nugui belai kaham ani busarong tuwi bo sajakan busabo oro phaiei gete thay dục obo mama tama sido pai jatlang na nang no koi ke pai tlang ni ai ko dam kom gai ba 6-7 ke tlang thang ta hari babu sakit Pupu yang asyik tak. Kau asyik tajuk bagan masuk pajak nari tajuk bagan. Simple. Baru nanti baru so. Ah, kalau saya Cái coro nó rồi thay sụp bài na kia bài lăng mà nó chả các băng mà ở chỉ thay sụp cái ra cái ra ý ở bên này rất là chả nó ở trong đó cái nó rồi phải đi thay sụp bài này trong khá tiêu sĩ cái cả
bolo ke norok faifuru hingke thaisuk kwrwi rok norok ma thangan nogo aboni bagui thaisuk tongfru no norok haidi iko ang thaisuk painani haimala oro no hade dragon fruit seba kotorma naithok ke ekdom jaharjak hingke ang bo thaisuk paitlang sinai daro sumai baksa bwswk dam singwi naiko oro thangui dam kom hingke ba kwbang paitlangnai dam kwbang hingke ba bisi paimangla o jaga dam sop borok 100 tongo tei 150 hingkai tei 350 hingke ang to aswk damni paitlang mangalak hingkai 150 rok ni nang paima tlang sinaita rang rok bo kwrwi hingke ba hedba hingkai thaisuk bo paipa khe hingke ba iko nokol thanani bagui nokol thalaina naikhe ta chwng thangui bo tongkha lama o iko oro sogoi thangpaikha chwng hingke norokno belai kheno hambai maro ani video plan simi nai tongmani bagui tei ani video no norok like khaidi share khaidi tei comments bo khaidi haike no support khaidi hamalang ang tabuk kwtal kwtal bwla hingke ani kwbangma kok satini rogo ba amo hai rok kwbangma jaya rok tongoi mano hingke norok nagardi hingke norok no belai kheno hambai haino hai ani video plan simi nai tongmani bagui.